Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe get nou linformasion an kreol. Nou get bann tit ki finn fer laktialite azordi. Letan inn gate depi gramatin ek pou parey pandan wikenn partou dan Moris. Ena enn avi gro lapli, bel divan ek gro vag ki an viger. Bann lotorite pe tap for for pou reouvertir nou bann frontier le 1 oktob. Dan de trwa zour, karantenn pe redwir. Rezervasion pou trwa premie mwa pe paret korek. Finn resi tegn dife dan bato Taiwane dan Bain des Dames apre ki li ti repran yer swar. Dapre Minister Lanvironnman, pena okenn tras dilwil otour bato la. Sak ek iniform dan kwin, bann zelev primer ek segonder an vakans pou de semenn apartir azordi. Ek deor, doub explozion dan Kaboul finn fer omwin 110 mor, parmi zot ena 113 solda amerikin. Enn wikenn avek lapli ek divan ape atann nou. Dapre stasion meteo Vacoas, pou ena lapli inpe partou dime ek osi dimans. Se bann niaz aktif asosie a enn zonn instab ek osi enn antisiklonn dan sid Maskaregn ki pe koz sa. Bizin kone ki finn emet enn avi gro lapli, bel divan ek gro vag azordi. Anou get enn reportaz ki finn konkokte par Ajmal Moitob, Adrien Valère ek Shezad Juman. De lagrizay, divan ek lapli, se seki nou kapav atann an set fin de semenn. Vi ler frwa ki pe sirkile, avo manto, parapli e inpermeab si zot pe sorti, dotan ki le bo tan ne pa pou demin. Mo ena bis e mo roule toulezour. Li plito anbetan enn tipe, parski kan ou pe roule, ena bann pasaze, tousa avek ou. E li inpe difisil pou trouv larout, tousa. Letan la, li koumadir, pa kone si pou ale ziska tanto la. Parski vinn travay dan lapli mem. Vinn fer enn travay dan Port Louis, e letan bien vante, e mo bizin pran mo parapli, mo scarf. Mo pran mo bann prekosion, mo bizin fer atansion lor larout, parski kanmem, larout la, li ase glisan. Move tan pou persiste diran wikenn, selon stasion meteo. Bann gro lapli ek bann loraz pou osi an perspektiv, pou koz bann niaz plito aktif asosie a enn zonn dinstabilite e lantisiklonn ki pe evolie dan lesid de Maskaregn. Bann niaz la, nou sipa atann ki zot pou anplifie dan lasware, e se sa ki nou pe obzerve aktielman. E la, si nou get bann dernie sif ki nou ena diran se dernie 24 er, bann pli gro sif ki nou anrezistre, donk, a Vacoas, anviron 55 milimet, e swivi de Grand Bassin, 105.4 milimet, Maro Vacoas, nou anrezistre 75 milimet, e Rose Belle, li anviron 52 milimet. E la, se pou set rezon ki nou emet enn avi de fort pli, e so validite demin a 10 er. Sa bann lapli intermitan la, li pou persiste ziska dimans matin, e par laswit, nou pou ena enn akalmi. E li bon fer resortir osi ke diran lanwit dozordwi, mem diran lanwit de samdi a dimans, donk, bann rezion ki nou pe atann ki pou gagn bann pli gro lapli, donk, li pou plis sur laparti est de lil, mem o sid e sur le plato santral. Avek bann tel kondision meteorolozik, redouble de vizilans kan zot pe pran larout, lavizibilite pou redwit e bann akimilasion delo, bann fakter ki antrenn souvan bann aksidan. Vreman, bann otomobil adapte zot vites avek kondision lor larout, kar larout li glisan, ogmant zot distans de sekirite avek veikil ki devan zot. Osi, nou bizin asire ki nou veikil li an eta, setadir so bann wiper pe travay, e nou retrovizer parbriz li prop, nou bizin nou aircon, nou defroster, si an ka nou pe gagn problem de vizibilite alinterier nou veikil. Avek lapli, ena tandans bann derou zot viktim bann aksidan lor larout, kar avek bann letan parey, souvan zot glise, zot tonbe, nou dir zot roul pridaman. Par sa tan plivie la, se enn wikenn pou res dan lakaz, pans osi pou bwi delo avan konsome, pou evit bann risk de maladi kouma gastroanterit. Roshi Badin finn reprimande par Bar Council parski li finn koz bann koze avek konotasion sexiel anver enn koleg, swa Met Nargis Bundon, sa an relasion avek enn interview piblik ki Roshi Badin finn done dan lakour distrik Moka le 15 zin dernie. Bar Council finn azir dapre bann dispozision Mauritius Bar Association Act ek paragraf 32 Kod detik. Dapre lavi konsey, bizin ena enn lign bien defini ant so rol kouma enn avoka ek enn politisien. Finn donn enn kopi konklizion lanket Bar Council a sef ziz, a Acting Master and Registrar ek osi a Attorney General. Apre enn plint, Bar Council finn aple a anket lor bann propo ki lavoka politisien Roshi Bhadain finn fer alankont Senior Counsel Met Nargis Bundhun. Bann propo zize irespektie, degradan e a konotasion sexiel selon sa plint la ki finn fer pandan enn interview piblik dan lakour distrik Moka le 15 zin dernie. Dan so bann explikasion ekrit ek oral a Bar Council, Roshi Bhadain dir ki li finn donn sa interview la antan ki lider Reform Party e ki li pa ti ena so rob davoka. Dan so bann konklizion, Bar Council not avek inkietid manier ki Roshi Bhadain zer so fonksion davoka ek sel de lider dan parti politik, ek rapel li ki li ti an kour de Moka sa zour la e ki li finn dayer ena labitid donn bann interview a lapres apre bann seans lanket zidisier lor lamor Soopramanien Kistnen. Konsey la davi ki dan sa sirkonstans partikilier la, bizin ena enn lign tre distinkt ant so kondwit antan ki avoka ek sel d'enn lider politik. Nou reiter seki ena dan sa rapor la, hein, parski bizin fer ladistinksion, parski enn avoka, li enn avoka 24 lor 7, hein, li pa, kouma dir, ki li sanz sapo, hein, li bizin azir toultan, parski li enn avoka, li enn avoka, se sa so profesion. E bann dispozision di kod ki nou ena, ki rediz kondwit de bann avoka, le Code of Ethics, li kler lor sa. Bar Council osi davi ki bann propo ki finn tenir sa zour la alankont de Met Nargis Bundhun, zot a konotasion sexiel ek irespektie. Konsey la estime ki Roshi Bhadain bizin et extrememan pridan pou ki li pa apiy lor lefe ki li kapav sanz de sapo davoka a politisien pou evit et interoze oubien sanksione selon bann provizion MBA Act ek kod etik bann avoka. Nou finn azir dapre le dispozision de lalwa e bann pouvwar ki konfere o Bar Council par le Mauritius Bar Association Act, e nou finn pran bann desizion ki ti bizin pran. Le Council finn pran enn desizion pou donn li enn reprimann. Ou kone dan lalwa, le Bar Council ena pouvwar donn enn reprimann, enn severe reprimann, ouswa refer lafer a Lakour Siprem. E dan le sirkonstans egzistan, le Bar Council finn pran ladesizion pou donn li enn reprimann. Bazan lor bann fe ek bann explikasion Roshi Bhadain, Bar Council finn emet enn avertisman kont li ek finn kominik sa sanksion la a sef ziz ek Attorney General, entre autres. Res enn mwa pou ouvertir nou bann frontier, dan ankor de trwa zour pou ena osi enn asouplisman bann reg karantenn. Sa, se enn avanse mazer dan kad reouvertir nou bann frontier san kondision le 1 oktob a bann dimoun ki vaksine pou trwa prosin mwa. Ena enn to rezervasion 38 a 45 poursan, parey kouma avan. Thierry Ramasawmy pe dir nou ki se enn sitiasion rezwisan pou nou pei. Ouvertir bann frontier, wi, me a enn kondision ki sitiasion saniter permet sa. Enn zafer li res bien sir toutfwa. Tandans li al dan direksion enn asouplisman bann reg. Tourism, ki reprezant enn parti mazer PIB e ki fer viv plizier milie dimoun lor lasenn valer, li finn perdi an sif dafer pandan plis ki enn bann ane. Me sitiasion pe anons favorab avek dire karantenn apartir 1 septam. Premierman, nou kanpagn vaksinal pe al tre bien. E osi, donk, ler nou get bann sif, bann vwayazer ki'nn arive, donk, ena enn infim poursantaz ki pozitif. La, se enn exelan signal pou le marse, parski kelkepar, sa demontre ki Moris pre, e peti a peti, nou pe al ver la grande réouverture ki mark osi le début de la haute saison. Nou lil, ki atir de nouvo bann touris pou trwa prosin mwa, pe akiz enn to rezervasion ant 38 e 45 poursan to abitiel a parey epok. Enn sitiasion ki pe anons, kouma dir, rezwisan malgre bann restriksion saniter ki nou pe kone. Nou bien pozitif, apartir de oktob, novam, desam ki mark la haute saison, mo panse Moris pou enn bon demaraz. Nou trouve ena enn sertenn lapeti pou bann konpagni aerienn rekoumanse deservir laliny Moris. Donk, an Erop, nou estime a azordi, nou a 38 a 45 poursan sur les 3 mois qui viennent. Bann akter sa sekter la pe zwe enn rol kle pou permet redemar masinri touristik kouma bizin. Larim ek so bann partner pe intansifie so bann kanpagn linformasion ek sansibilizasion. Bann profesionel sa sekter la, zot solisite pou form bann dimoun dan mem sekter. Avec la réouverture de nos frontières, ki tou bann operater ki travay avek lindistri touristik okouran di protokol saniter. Zot bizin kone ki bizin fer, ki bizin pa fer. Se pou sa ki touris la, kan li vini dan lotel, normal, zot tou kone kouma wear the mask, ki distansasion, ki sanitizer, kouma bizin dezinfekte tou bann ekipman kan fini servi. Be sa, nou pe montre sa tou bann lezot dimoun andeor lotel. Alor, kan touris la sorti, sa pou enn plis pou li, li trouve ki Lil Moris an antie is ready. Sekter touristik pe viz o. Leta ek bann lantrepriz touristik finn aprann pou viv avek viris ek met anplas bann protokol pou ki bann aktivite kapav repran plennman le 1er oktob. Akoz ferm bann frontier, li fer selman repous problem la. Anou krwaz ledwa ansam pou ki bann Eropeen res touzour kontan nou soley, nou disab fin ek nou sourir morisien. 415 pasaze pe rant Moris dime depi deor, finn prevwar kat arive, swa Air Mauritius ek Air France depi Paris, Emirates depi Dubai ek British Airways depi Lond. Apre bann formalite, bann pasaze pou al direk dan bann lotel ouswa dan bann sant karantenn. Bizin kone ki piblik pena drwa al airport. Dife lor bato Taiwane dan Bain des Dames finn repran anviron minwi yer swar. Dapre Mauritius Ports Authority, se bann materio ki finn servi pou aranz sa bato la e ki finn fer ki dife finn repran. Finn pran plis ki enn demi zourne azordi pou resi tegn sa dife la. Plizier lekip National Coast Guard ek osi MPA ti sir plas. Dan enn kominike ki finn tire azordi tanto, Minister Lanvironnman pe rasire ki pena okenn tras idrokarbir otour bato la. Anou get kontrandi Nitoucha Jia. 1 er edmi azordi tanto, nou kapav trouv bann lafime ki pe sorti depi bato Taiwane dan Bain des Dames. Mont abor sa bato la ena bann risk ki kapav grav akoz so striktir finn fer an fib de ver. Inpe apre midi, finn kapav kontrol insandi la. Pa kapav met boukou delo ladan, parski bato la ena enn problem de stabilite. O depar, ti ena 65 tonn diesel que le propriétaire nous a dit il y avait à bord. Donk, nou pa ti kapav pran le risk de fer chavirer ce navire en mettant de l'eau dedans. Ce sont des bateaux très, très solides, mais quand ça prend feu, c'est vraiment la galère pour éteindre. Donk, nou lager avek dife la, e yer apremidi, zedi, ver le 2 er, nou ti sirkonskrir le feu antierman. Malerezman, yer swar, ver le minwi, enn dife inn repran lor la. E, se matin, ver le 9 er, ankor enn fwa, le Port Emergency Unit de la Mauritius Ports Authority inn resi tegn dife la. La, à valeur du jour, mo ena enn lekip laba, nou pe vey li o grin, nou pou esey mont abor, si kapav, parski le bato est fait de fibre de verre, nou pa kone so striktir, si pa li'nn fonn, li pa'nn fonn, nou bizin al get tousala. Bann ofisie National Environment Laboratory ti osi sir plas pou fer bann analiz lor delo. Minister Lanvironnman finn indike ki finn ena bann tras idrokarbir lor bann bouwe. Bann rezilta bann test ki finn fer lor delo andeor bann bouwe la finn revel labsans idrokarbir. Bann ofisie Mauritius Revenue Authority finn sezi yer 2,12 kilo ashis pou enn valer anviron 6,3 milion roupi. Finn gagn sa ladrog la lor enn Fransez kan ti pe fouy li dan airport Plaisance. Sa madam la ti vinn Moris dan vol MK015 depi Paris. Finn osi sezi enn som 645 ero. Lot kote, finn sezi 4,3 kilo rezinn kanabis dan lasam enn lotel dan lest pei. Se de touris franse ki ti dan lasam la. Zot ena 21 ek 25 an. Lapolis finn aret toulede ek li finn osi sezi enn som 1345 ero. Li ape doute ki se kas ki finn gagne depi lavant ladrog. Dan enn kominike ki finn emet azordi par komiser de polis par interim, Anil Koumandip, li ape rapel piblik ki pena drwa fer parapant dan Moris san lotorizasion Departman Aviasion Sivil. Finn evit enn aksidan de zistes fek la ant enn elikopter ek bann dimoun ki ti ape fer parapant dan Kestrel Valley. Ninport ki dimoun ki pratik sa aktivite la san lotorizasion, li kapav pey enn lamann 10 000 roupi, li osi kapav al prizon pou 12 mwa. Mo ti ape dir ou li dan tit, dan domenn ledikasion, premie trimes finn fini azordi, enn trimes ki ti bien diferan konpare a bann lezot. Kouma ou kone, bann zelev primer ek segonder finn bizin adapte zot a nouvo normalite, mem dan lekol. Plizier zelev pe bizin abitie pou kapav bouz pli divan. Adrien Valère. Apre enn demaraz an de parti, 21 zin o 2 zwiye an lign, ek apartir le 5 zwiye an prezansiel, premie trimes finn termine azordi. Enn trimes partikilie pou bann zelev primer ek segonder. Zot finn bizin adapte zot pou konplet program skoler, tout an respektan bann protokol saniter ki finn met an plas par Minister Lasante ek Ledikasion. Au début, on devait faire classe en ligne et puis on a dû changer pour venir à l'école. C'était assez compliqué, mais avec le temps, on a appris à s'adapter. Le trimestre, avec le temps, on s'est habitué. Bann responsab milie edikatif dir ki zot konpran sitiasion la difisil akoz kriz saniter, d'où sa bezwin adapte zot la. Ça a été un trimestre assez particulier, laborieux. Remercions le ministère de l'Éducation à travers la PSEA pour nous assurer que les mesures sanitaires prises au niveau du collège sont selon les normes. C'est une situation qu'on n'a jamais vécue auparavant. C'est primordial de mettre un plan de travail qui soit adapté, c'est vrai, à notre new normal. Enn travay exanpler finn et rabati de lapar de bann ansegnan dan enn kontex difisil. Les points saillants et importants du cursus finn et kouver. Pou pa pertirb bann zelev, pou linstan, Minister Ledikasion finn prekoniz enn program kontrol kontini. Personnellement, c'est très instructif, ces trois jours-là à l'école, et nos professeurs sont assez compréhensifs envers nous. Moi, je suis quelqu'un qui révise tout le temps. Alors, ça, c'était pas très compliqué. Tre prosennman, bann lotorite pou propoz enn plan adapte a la nouvel normalite. Li pou ena pou bi protez bann zelev ek donn zot loportinite pou konplet program skoler. 76,6 % popilasion adilt dan Moris finn fini fer vaksin. Lobzektif gouvernmantal finn fransi avek plis ki 800 000 dimoun ki finn fer enn premie doz vaksin anti-Covid. Bann detay ki finn fourni par minis Lasante Kailesh Jagutpal dan konferans de pres azordi tanto. Bizin osi kone ki 2950 dimoun dan oto-izolman ek 85 pasian admet dan bann sant tretman. Dokter Joomaye finn kantali dir ki ena enn relasman dan bann zes baryer, li finn apel a responsabilite tou dimoun. Andeor nou bann frontier, dan Afganistan, doub explozion dan enn por Kaboul finn fer omwin 110 mor, dapre enn dernie bilan. Ladan ena 13 solda amerikin ki finn osi perdi lavi. Bann troup amerikin ki ape ed bann Afgan sove ape per tansion gagn enn lot atak. Mo rapel ou ki Leta Islamik finn revandik sa latak la. Nou get bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn avertisman gro lapli dan Moris an viger ek li pou valab ziska 10 me 10 er. Ena osi enn avertisman bel divan ek gro vag ki an viger. Letan azordi aswar ek dime gramatin pou move avek niaz ek lapli. Kapav pou ena osi gro lapli. Piblik bizin fer bien atansion. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 3 met 50. Mare ot, dime, 3 er 33 ek 15 er 42. Mare bas, 21 er 36 ek dime, 9 er 35. Soley pou leve dime gramatin 6 er 22 ek li pou al dormi 17 er 59. Vwala, pwin final a sa edision la. Madam, misie, mersi pou latansion. Mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou bon wikenn avek MBC.